Noj qab nyob zoo na, noj qab nyob zoo rau peb ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Lub sij hawm hnub no kuv muaj caij muaj nyoog, kuv los nrog peb sib tham me ntsis es nej leej twg ho muaj sij hawm thiab no ces ho los nrog peb, nrog kuv ho sib tham lus ua si laug caij laug nyoog kom thiaj tsis laj laj nyob. Zoo siab tau ntsib nej sawv daws. Ob peb hnub no ces sawv daws yuav los mus sib tham, cuag li sawv daws niam xyeej xyeej ib yam thiab mos, sawv daws los mus sib tham. Tus yuav tham zoo kev lag kev luam los muaj, ho tus yuav los mus sib cav sib ceg los mus ua ntawv sib cem li ub li no los muaj tag nrho tib si. Ces yog li no lub sij hawm no kuv ho xyeej zog ces kuv los nrog peb sib tham me ntsis txog tej nyuag kev sib cav sib ceg, kev ua noj ua haus, los mus rau kev ntseeg kev tsis ntseeg los kuj zoo li peb sawv daws sib cam pem daws li xwb. Ces yog li ntawd kuv yuav los mus muab ib nqe Vaj Lug Kub nyob rau hauv phau ntawv Lukas nws qhia rau peb li no. Yog ntawm peb cov ntseeg ces kuv hais li no xwb ces peb yeej paub kawg nkaus li lawm. Ho cov tsis ntseeg no ces ho tsis, tej zaum yuav tsis paub txog tej no. Tab sis meej meej tsis yog kuv hais nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub, yog phau Lukas xwb nws muaj ib nqe nws qhia hais tias peb tsis txhob thuam lwm leej lwm tus thiab peb tsis txhob txiav txim rau lwm tus. Yog peb muab lub luaj li cas luj rau lwm tus, Vajtswv yuav muab lub luaj li ntawd luj rov qab rau peb. Yog li ntawd kuv xav kom peb sawv daws ceev faj kawg nkaus rau lo lus no, yog ib lo lus uas tseem ceeb kawg nkaus rau peb ntawm peb lub neej. Yog li no yog peb tsis coj li no, txawm yog koj yog ib tug ntseeg thiab tsis ntseeg los yog peb muaj ib lub siab txiav txim thiab thuam lwm leej lwm tus lawm, nws yuav muaj ib qhov tsis zoo los rau koj lub neej yav tom ntej. Yog li ntawd kuv xav kom peb yuav tsum tau ceev faj kawg nkaus rau ib lo lus no. Lo lus no yog ib lo lus tseem ceeb kav tag nrho rau tus ntseeg thiab tus tsis ntseeg huv tib si. Mas yog li ntawd kuv yuav hais ua ntej los rau ntawm tus uas nws tsis ntseeg mas yog hais tias koj saib tsis taus lwm leej lwm tus es nej cov tsis ntseeg ces yog muaj ib yam li kab ploj kev tuag tej, muaj tshwj kab kav xwm los mus rau tshoob kos tej ces muaj cov uas laus neeg tej koj, meej zeeg tej koj ces nej pom hais tias yog luag tuaj es luag tsis txawj tsis ntse ces nej muab luag txhaum cawv ua dog ua dig, ces qhov no ces yog ib qhov uas nws tsis zoo. Thiab yog kab ploj kev tuag tej, tshwj kab kav xwm tej los nej pom hais tias yog luag tsis tshua txawj ces nej yeej tsis qhia luag ces nej muab qhov cawv los mus txhaum luag xwb, luag tshuav tuag xwb. Ces yog nej ua li no ces yog nej tab tom txiav txim rau tus uas nej saib tsis taus ntawd ntag. Yog nej coj zoo li no no ces kuj yog ib qhov uas kuj zoo rau tus uas tsis txawj no thiab. Yog nej tsim txom thiab nej coj zoo li no no ces yuav ua rau tus ntawd nws mob siab mus kawm, ces nws chim siab, tu siab, ces nws yuav muab nws lub sij hawm thiab nws mob siab mus kawm kom nws yog tus paub tshaj nej, mas nej yuav yog tus tuaj tom qab, nws yuav yog tus mus tuaj tom ntej. Ces yog qhov no ces yog ib qhov uas nej tsis txhob coj li no. Yog nej coj li no ces nej rov qab txiav txim rau nej tus kheej xwb. Ces yog ib qhov uas tsis zoo, yog ib lo lus uas peb yuav sawv daws peb yuav tsum tau xyaum tag nrho tib si. Ho los mus rau ntawm peb cov ntseeg Yexus no no ces qhov no Vajtswv txoj lus nws yeej txwv nruj nruj li no lawm. Ces xav kom peb tsis txhob ib leeg txiav txim rau ib leeg tus twg. Yog hais tias cov hu nkauj los yog ntaus taub, thawj coj txiv tsev thawj coj niam tsev los yog, yog hais tias peb ho tsis paub, peb ho ua tsis tau zoo no los kom peb ho xav hais tias thaum peb nyuam qhuav los ntseeg tsis muaj ib tug mus kawm li es tsuas saib hauv phau Vaj Lug Kub qhia peb xwb los peb twb fwm kawg nkaus li. Tab sis nim no yog peb twb ua raws cai sij hawm los muab rub luv ho yeej yog qhia tau thiab tiam sis mas yog hais tias tshuav qhov puav xwb qhia tsis tau raws li koj lub siab nyiam xwb, koj twb txawm siv thuam. Koj yog ib tug ntseeg xwb koj twb paub tsis txog li uas xib hwb lawv kawm thawj coj lawv kawm, tiam sis yog lawv qhia xwb es koj twb tsis mloog qhov es yog es koj mus hnav qhov uas lawv ua yuam kev xwb es lawv qhia qhov yog los koj muab qhov yuam kev los mus ntaus nqe ces koj los mus thuam thawj coj xib hwb xwb. Yog koj yog ib tug ntseeg koj coj li no los koj tab tom yog txiav txim rau lwm tus. Yog li ntawd koj yuav tsum tsis txhob xyaum li no thiab koj yuav tsum tau coj. Ho koj ho yog ib tug thawj coj xwb fwb es koj ho ntsia es cov nyuam yaus ntawm koj ntawd es lawv ho qhia tsis tshua raug koj siab no ces koj ho mus khawb taub hau, mus khaum ib ce, koj ho co taub hau, koj ho ntxais quav hniav, es koj tawm mus rau nraum zoov hauv tsev es koj tsis kam mloog tus uas los qhuab qhia lossis tus los hu nkauj, tus uas los ntaus taub, es txawm yog nej tus thawj npa nkauj los nej cov npa nkauj lossis nej cov thawj coj lwm coj los yog nej muaj txoj kev sib thuam ib leeg txiav txim rau ib leeg li no, ces yog qhov uas nej tab tom sib txiav txim ntag. Mas nej ua no Vajtswv yuav tsis nog nej nyob thiab. Coj li no ces lub pawg ntseeg yuav tsis loj hlob li. Mas yog li no kuv xav kom peb txhob coj li no, koj yog tus uas tab tom ua li no, es yog tus uas koj tsis tshua nyiam es txawm nws yuav qhia yog thiab nws yuav qhia zoo los tsuav yog hnub txog nws los qhia na ces koj pib co hau koj pib nyo hau, ces koj pib tawm mus nraum zoov. Yog koj coj li no ces cov ntseeg uas nws tsis txawj xav ces nws yuav nrog koj ib sob sob ces koj thuam tus twg ces luag yuav nrog koj thuam tus ntawd. Ces yog koj coj li no ces lub pawg ntseeg yuav tsis loj hlob, nej yuav nyob tsis tau ua ke li. Cov npa nkauj los ib yam nkaus, yog nej coj li no ces luag yuav tsis nrog nej npa nkauj ces nej lub pawg ntseeg ces tej npa nkauj los yuav tso tseg zuj zus ces yuav tsis muaj txoj kev sib txhawb zog rau ntawm koj lub pawg ntseeg. Ces qhov kuv hais li no ces kuv twb pom muaj qee lub pawg ntseeg twb raug li no los lawm. Yog koj tus uas tau ua li no lawm ces koj yuav tsum tau hloov, yuav tsum tau kho na, ho cov tsis tau ua es tsis tau muaj kev tshwm sim ces nej tseg kiag, nej tsis txhob ua li no ntxiv lawm. Ho yog hais tias cov twb ua lawm ces koj rov qab mus thov txim es rov qab sib kho es kom rov qab los mus txhim tsa pawg ntseeg, tus tsis hu nkauj lawm los kom rov qab tuaj mus hu nkauj es koj mus thov txim rau luag, ho tus tsis ntaus taub los kom tuaj ntaus taub, tus tsis npaj Vajtswv txoj lus los kom ho rov tuaj npaj. Nej tsis txhob mus sib tawm tsam lossis mus sib thuam sib txiav txim li no yog ib qho uas tsis haum Vajtswv siab. Thiab tsis tas li no xwb, kuv ho yuav los mus hais txog rau cov uas sib thuam los mus rau ntawm kev ua noj ua haus, ua liaj ua teb, yug nyuj yug twm, ua lag ua luam, muag khoom ua lais, saum huab saum cua, nej niaj hnub sib cav sib ceg, tej no los nej yuav tsum tau hloov tau kho huv tib si. Tsis yog zoo li uas peb yav tag los es peb sib cav sib ceg es teeb meem ces muaj rau neb xwb es kuv tsuas paub tias koj coj zoo li cas ho koj paub tias kuv coj zoo li cas xwb. Tab sis nim no yog tias peb muab tso tawm rau saum huab saum cua lawm, peb mus sib cav sib ceg saud ces tag nrho thoob lub ntiaj teb koj tej phooj tej ywg tej los yuav paub hais tias koj yog ib tug uas coj ib tug cwj pwm thooj li cas, koj yog ib tug uas ntse mus txog txij twg, koj yog ib tug uas lub siab ceev thiab siab ntev npaum li cas los luag yeej paub thiab teev tau tag nrho tib si rau koj lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ceev faj kawg nkaus rau tej zoo li no, tseg txoj kev peb sib cav sib ceg sib thuam nyob rau saum huab saum cua. Es txawm yog tau peb hnub no es muaj txog tej uas sib cav sib ceg hais los mus txog rau ntawm tej kev lag luam saum huab cua muag khoom online lossis tej tuam txhab li ub li no los tej no kuv ntseeg hais tias peb yuav tsum tau ua siab ntev thiab peb ua tib zoo xyuas thiab. Es koj yog tus uas koj ho tsis nyiam kiag los luag ho hais txog no los koj ho hais hais tias kuv yeej tsis nyiam, kuv tsis ua nej ua nej no los koj hais li ntawd xwb ces luag yeej tsis hais koj lawm thiab. Koj txawm koj tsis ua los qhov ntawd koj yeej paub meej meej lawm hais tias yog dag xwb ces yog koj twb paub li ntawd ces tsis tas koj yuav mus nrog luag tawm tsam, koj twb paub tias dag lawm ces cia luag ua luag mus, es kom luag poob nyiaj ces koj yeej mam tau hnyo luag xwb. Ces yog koj paub hais tias yog tus nyuj tus twm no koj yug yeej yuav tsis raws tes thiab yeej yuav tsis xya nyuam rau koj ces koj yeej tsis mus yuav los yug li mas. Ho thab teb no koj paub tias ua tsis tau noj ces koj yeej tsis ua li mas. Koj ua txhua yam los koj yeej yuav tsum ua qhov koj ntseeg siab xwb. Tej kev lag luam rau saum khoom, muag khoom online los yog tej uas ua tuam txhab los yog koj ntseeg, koj tsis ntseeg hais tias yeej yuav tau noj tiag tiag li ces koj tsis ntseeg li ces koj txawm luag yuav hais li cas los koj yeej yuav tsis ua thiab, tsis tas koj yuav mus nrog luag tawm tsam thiab ces koj tsis ua ces yog qhov zoo rau koj tus kheej xwb. Ho kuv hais rau tus uas nws ho yuav los mus ua los koj twb ntseeg tau hais tias lub tuam txhab no lossis hais tias koj tes hauj lwm no yuav pab tau koj lawm, ces txawm luag yuav ua thiab tsis ua los tsis tas peb yuav mus yaum luag thiab. Peb yuav tsis, luag txawm hais luag txawm cem peb los tsis tas peb yuav chim thiab yuav mob siab. Ib yam nkaus peb txoj kev ntseeg yog tias peb paub hais tias peb muaj Vajtswv pab peb lawm tiag, luag yuav nyiam cem yuav nyiam thuam peb los yeej tsis mob peb siab qhov twg lawm thiab. Ces peb yeej rau siab ntso ntseeg, luag yeem cem thuam peb, luag ntaus kiag los peb twb tseem ua tau siab ntev rau luag zoo li peb txoj kev ntseeg na. Ho yog tias cov tuam txhab no los ib yam nkaus, kuv xav hais rau peb cov twb ua tuam txhab lawm los ua siab ntev thiab. Txawm yog luag yuav cem yuav thuam los yog tias tsis tuav yus npe ces kav chawj ua lub siab ntev thiab. Peb twb ntseeg hais tias peb yuav tau li ntawd lawm, ces peb rau siab ntso ua nyob tsam. Zoo li txoj kev koj ke mus ces koj ke rov qab los tsuab tom qab ces tej zaum koj yuav mus tsis ncav koj lub hom phiaj, koj tseem yuav mus plam koj lub hom phiaj los twb tseem muaj. Txawm koj yuav mus txog los ntshe tus tuaj tom qab los tej zaum nws tseem ua koj ntej los twb tseem muaj. Mas kuv xav kom peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws kom peb paub hais tias peb ua neej nyob tus neeg zoo los yeej muaj, tus neeg phem los yeej muaj, qhov tseeb los yeej muaj, qhov cuav los yeej muaj. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ua tib zoo xyuas, tsam peb ho cem cem ho thuam thuam ces lwm hnub ho tau noj thiab tiag ces peb ho mus ces qhov no kuj yog ib qho uas luag tsis hais peb los kuj ho peb ho txaj muag rau luag. Ho yog ib qho uas koj yog tus uas ua lawm los koj ho mus coj coj luag ces yuav yog luag tau, yuav tau noj tiag, ho tsis tau noj ces txog hnub ntawd ces yog luag poob nyiaj lawm tiag ces txawm luag tsis kom koj them los qhov ntawd koj twb txaj muag rau luag thiab. Thiab tsis tas li ntawd xwb, kev lag kev luam, mas kuv hais rau cov uas mus ua lag luam lossis tuam txhab lawm, kuv yog ib tug neeg kuv kuj tsis nyiam rau qhov nej yuav mus tso ib pob pob nyiaj ib pawg pawg nyiaj thiab, mas kuv xav kom hais tias ua los yeej tau tiag tiag, tiam sis mas xav kom peb txhob muab cov nyiaj no los mus tso li ntawd. Cov nyiaj no yog peb tso li ntawd tej zaum peb ua yog peb sib zog tiag tiag mas peb yeej tau ib pob li ntawd thiab tiag, tiam sis mas yog tus nws ho los mus ua ces nws hais tias yog yooj yim npaum ntawd ces nws ho los mus ua, nws ho tsis sib zog ces thaum kawg nws ho tsis tau npaum peb, nws ho tsis tau ib pob npaum ntawd. Ces kuv hais rau peb hais tias kom nco ntsoov hais tias txawm yog peb mus tau ib zus qoob, peb xyoo no peb khwv peb tau ib zus qoob txawm tau 150 seev los yog luag tej noog koj yeej tsis tshua kam qhia tag hais tias koj tau 150 seev nkaus no koj yeej tsis qhia li ntawd, koj tsuas yog qhia qhov tag nrho ces koj tsuas hais tias tau muaj ib nyuag pua ntau me ntsis tej xwb. Ces peb yeej qhia tsis tag, peb yeej hais li ntawd xwb. Tiam sis peb mus ua lag ua luam ua nyiaj txiag li ntawd los yog tias yog peb paub hais tias yeej yuav tsum tau xwb xwb no los peb tsuas yog hais tias nyaj yuav tau thiab xwb no ces peb hais li ntawd xwb ces tau lawm ces thaum luag pom peb tau lawm ces luag yeej yuav caum peb qab xwb. Es tsis tas peb yuav mus rub saum Facebook, peb yuav mus rub lwm qhov, rub saum Google, peb yuav mus muab tshaj niag pob tshaj niag pawg nyiaj tshaj niag phav nyiaj los mus tso rau luag hais tias yuav tau li ub li no. Ces kuv xav kom peb cov kwv tij Hmoob ces peb txhob mus coj li no thiab peb ua li no ces nws yog ib qhov uas tsis zoo rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws. Ces yog li no kuv los mus tham ob peb los li no rau peb tsoom niam tsoom txiv lossis peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws xwb. Kuv vam hais tias nej kuj yuav zam txim tau rau kuv, qhov twg kuv hais tsis yog los nej ho zam txim rau kuv thiab. Sawv daws nyob zoo.